ganti norok te mamu song norok ta amuna kisa leng khanya ni tongo leng lok suka bo ba suka te bote liya bo moi bai mai bai giyang tok bahan bazar lam shopping norok jotor te sani katal video tini hingke ang tam video toi pheka norok ani video ni title and thumbnail logi sai mai thangana so tini ke ang kisa ani ganti norok te mamu song norok ta amuna kisa clean khanya ni tongo eko norok susa jage bo baloka hangke ba te kam rok payani jar tebo norok suimea te ani mo onek sori hamya amni bagai norok sunani time maya ta te ani busaibo eko bubu sunani time maya raba rok rawo kete yang thangjong ke ba bubu sola borok sunani time maya ke amabo eko nogi kam sipaya hangke babni bai norok sunani time maya ta chin nogon ke tote buri basarok kore amabai ang simsi buri khorong nei hangke sing khai ke ba khai ka khaya ke ba khai je ta getabo hungke ang eko suna hane eko ajago je mani tongmani bebang nori pepe jak hanya norok pura eko nai di hanya leta pata ngoi tongkha mamu songmani te ojagani mani rok nori rupai jak ang nai di pura hanya leta ngoi tongkha norok susu te balok pai hingke ko ganti nongni ojagani je mani rok tongmani nor pai jak hingke eko table rok pura hanya leta pata ngoi tongkha hingke tabo hungke mano sunani ready khani ang ojagani mani rok je tongmani hingke to nori pepe ka hingke tabo hingke ang nok phanai sigang phari rupai ni ta nok phari akoi tarpore hingke sunai ta ke sunrok bani bidino paise logere naitumdi tabo ke ko suna bagai ang pipe rok toi pheka pipe rok thepai toi pheka ta yang nogo hingke ko tei buri rkhao jago kisa kosom ga thekni je kosom kosom tongmani kosom ga theknai current check kare tabo current thangjak amni bagai ko haima tongkhata tabo hingke ko current phaya koi nok sui tongo jagani ode hupai kha hingke table bo huka hingke table haifano kagya ko kaham ke tabo muno sat bai se kaham ke ma hunai ko brush bai ma hunai ta table pura ko samoi dongkhai ko o jagani batabok sat bai se ma hunai sekang tei bai himi mobile hui na ka simple ke ko yang rong ni bo hojaya ko yang ke tok butui ti tongo tok butui ti tong phano sui olo tok dai re sinai ta gendong nok sumani rok ga sekang ke phunui mangla kha tami malang saijeng video khainai video dekhai tongnai etei nok de sunai haimai tong yani besai bukre an besai ke rabar kostuma thangjak abni bagai ang saijeng video khainia kendro ba direct norok sopai akoi malai sinai tabo hingke norok sopai akoi eko angri sui tongo ori hingke table bojangnai ta table bojangnai ri bole ta patang jong hingke ba abni bagai tabu sui tongo angke video sak manchi saimi amo ani besai ani video sak mase angri sui tong pro abni bagai tabu iko ang voice over khai tongo bo kokuk saya hanchi video sagai tongjakta eko sini call bahai ke tei phai tongnai di unlimited call tabu hingke norok sopai akoi se titubo pai kha markhen leng spa tini eko norok sopai te mani rok hupai akoi pura eko thepai kha ajagani table nori rekha tini ke eko table se taw kha table se mamu songsinai eko gas khamjak gas thaparok baire utisa sujakta o jagani hor kanai rok thaparok lamai rijak amorong ke to kagia mono rong rijak balokha nok rok abni bagai je sumani sukata eko hingke mo hingke gas ni thapa mongge gas ni thapa suirumani ko khamjak kagia rania khota ran gathak ni tonmani markhen leng suka tini pura bisma busmo satu khani an besai no kari kan besai bo ko bo raba costume thai akoi tabuk se raba costume thai akoi tabuk se costume galok pai akoi thuidong ta phan se tiku ya kho tiku di khade utis tiku ya han khima tabuk ke kotte khogoi tongo botol rok bahani bukjangoi dongkha tini jone botol rok ti khogoi tong tak ti khogoi se pheso dai bithe tabu ke ko dikini moi sona nai ang eko gangla basu sana musu ne ama kholote kumita ama gangla basu kholote phejak sramoi dongo te osuni bo kholote phejak te muya bo naite phejak nge muya kheta bu salia eko ang ti tu rok pai jak hingke ba te tini markhen le blengkha bisma bo sasu khangke ba muya songlia ne
Gang busuk kudung yo gue sini ini ke gang busuk senam itu udah hingke gang busuk senampai aku direct sampul Malaysia tabuk hingke gang balai rok senampai aku ikut suya aku itu pesak ang ke yang ke putih box herezak ang hingke gang balai songke boy ke ampe kemang song jagata sekang putih box hereta putih yo bebang somosho tepio jo berma rezak hingke mo putih kuduke putih sekang mon reta putih mon ke tarpore ke gang balai kiglai reta gang balai hingke asake thok joga ang hai pano ke kharok mane hingke jispan thok jogta eko alengsa ke gang rok hingke thok joga ang ke khan mane ke thok jogta hingke tabo ko songna nai do yang ke ko ani basai mai khuri paijak eko mo hingke usuni balai songmani usuni balai mungsa thokri songjokta mo hingke eko ani basai songmani da tabo hingke ko boti rok mo noi ako ise gangla balai khiklai reise eko gangla balai kesebi thangpai kya dalo rok hingke hai pano kobang hingke eko tam sanai songke ki sangui thangta kesebi thangta tabo ke majana he mai khurite phaise ko tini moi hingke tini ko mabo usundi balai hingke gangla balai mangsi bokuk suna na yo yang nage di mota ban bada seti phone ji cherbo amo bobo jamo te phia kagojo thaiste phe yang pen bodojak pen ho mani hani ge mai chaina gana mai ja pe koi no pai malasine tabo hungke dipuni mai ja ako se hingke srasa res khai gang ke srasa res khai se mane ro hupai kha engko mane ro hupai kha hungke ko nok phalna hanai nok sikte ja ke tabo nok phat pai khe tebu muya khojana hantani eko nok phar jong tabo ke ha tamo sukes ni de mate mo ba ma ni sukes bole agen kusam dai borok si yang dai ton phe ke ba khibi yang ke ba dai ton kata iko ma ti mite tini markhen leng sukasida eko phone simi kam khameni tabo nok phar pa khese tebu muya khojnai tani tabo hungke nong ni kam pai pe kha no rok phar pa khete mane ro bu pai khangge tabo ki ko muya khona nai muya ka khoro sanai mo tini ama muya nai te hemeni ni tabo muya khona ya uwak ba anu ki kese ngo ada chiri dikha abu buku dalang kaisa mangso se mata ha okulobo tera da tere ya gitu hedi tu hedi wat kese ngtung pa hanya tabo muya khukpa khese tebo wasi mai mi songsinai mai mui songgoi tituguna markhen kop kolom kha ang tini markhen leng suka ang phungni simi pura nok somani bisma sajuka hanya tabun muya sikon chiko muya spanya na kya siniya guys and break ko leng lok su ko bo su khuka khubwa kya pura khubwa nya ko khana phang bote khuna nai data khana phang da sabote khungke khale da khungni wa te bote tabo wa she khugoi te tu kuchne jang तो वैसे को आसुखो का थाशिया टेप तो खना बेगो चिकन जाते लेटा आंबो हेल्प खालायन दाउ सो के नाइजों बि खुगबाय कुबाय माल लासिनाय tabo hungke muya khokpai ako ise kote tugoy ako pai khati tugoy ako pai se tabo eko honi bondok mai bok sagere jak tabo mono kholobere nai kholobere khe tatini kutuguta gang ke mai songke dele amte ke mang songjago hungke muya kisa bangkha hungke muya songmani
muya hangke bebang khuk pai hangke ang muya ru hontel na hane eko dek na mase sagya hangke ba dek kotoro eko phatara thapa hontele tongta tabo ani besai tin no hane kes nara bai ama hangke taun na muya hontel mani phunuana phatara se hontele jong ko dek kotoro khlai ru tongta kisa sido eko dek chikono bo sagya hangke ba hingke dek kotor hingke bo kisang hayung hingke ba dek chikono hingke sagya hingke ba dek kotor dek chikono hingke sagya hingke ba eko dek kotor ma hontir khata nusnu ya kaham ke phap kai tung or songya odek khana sanai odek tini hor sanai muya hontele karete thike ko odek songnai tabok odek khana songnai ta hingke odek khaganya rogana tabok Kudung tongka aku taruh sirok lah tongka kati bekaya mono ke tabok songnai mono ke khna sanai tab ke mono phise diary ni tabok mono ke tabok box hai nai oh my box hai mani my kudu tongka moya ke box hai jak moya bo ai hingge samoi paikha kholoi paikha ta hingge tabo hingke ang te mungsa muya ronai ta eko mi fry bosok hingke muya o muya monke muya karina naifro afro khiklai resini ta hingke eko mo hingke to dalorok hingke to datino mono mi fry bosok hingke abni bagai muya rong monke las mono rei karei sasini ta hingke tabok ang mi fry bosok sanamai tabok hingke ko muya bo kutukha muya hingke to common dok sidang thapa hontile nyajagla hingke katabo mosor na naitung ta mosok korogi nyajak oroni bote rili ya tuwa thotke sombai mosor rikha hingke te rasa kutukhe tarpore ki berma resinita mono hingke to last renai mi fry bosok hingke last renai ta last o hingke desi tok bahan o sikangni tok rathamani narumani ta hingke mono hingke muya sompai ke baja semnai ta ang seria an bose semnai ta tabo hingke komi fry bosok rok khiklai ri paikha bebang ri pai jata o jaga o moi mosmon kha hingke yang hingke ko ani besai tok bahan baja seri tong baja setpa noi ko khologi rekhata hingke tabok hingke ang eko risum tokjak risum rona hane eko tabok risum rei kaskari sinai eko tok bahan bazar ani ang aya ang mui songmani hingke muya mui hingke tare rekha hingke tabok ko an besai tok bahan bazar seri tong tabok hingke mai bo songoi paikha hingke mui bo songoi paikha hingke te mungsa hingke ani besai tok bahan seri tongo hingke tabok hingke ang tam khainai iko gangla balai senamnai mono tabok senamai tonai tang tabok saya khna phungo chanai ta nge khna phung asi siri rong ke gangla balai asuk saina sela jawang apni bagai ko tabok no senamai ton chinai ta tabok ke maisa sinai maicana hanai se ko ani besai mai khuri toi khejak naigedi bini hingke dili amte hai ko jeng dili khorongni sa hingke ba angke ko tini ke khorongni sagalangna hanai jong amose bote bo mairang kaisa bo mai khuri toi khejak eko moi bai mai bai giyang tok bahan bazar som hingke tabok ke maisa sinai hingke maisa mani rok hingke norokno phunugia direct maisa bayakoi malai sinai tabok hingke maisa bayakoi paikha tabok hingke ang ani blog rok editing khaijnai tongo blog rok thepajaknai tongo ta hingke tabok mono thepanai ang ke tini ni video hingke ang o jaga no muthak sinai hingke next vlog malai nai tata